õnne korralik suureskooriline võitaja meeskonnale, et kuidas meeskonna mänguga rahule jäid ja räägi natuke mängust. Aitäh kõigepealt ja no ma arvan, et eks meestel oli täna natukene raske keskenduda selleks just nendele põhimeestele, et eelmine kord võitsime päris suurelt ja et nüüd oleme 4 päeva kõvasti hallides trenni teinud, et ei ole palli eriti puutunudki ja et noh, eile tegime esimese saali trenni ja tulime täna, et natukene proovida enne Krama mängu. Mis tunne on? No mis tunne on? No minul ei ole üldse vaha, sest sellised hetki, kus ma nii palju mängida saan, ei ole just palju, et mina neid väga naudin. No need ongi sellised mängud, kus sinusugused noored saavad just ennast palju näidata ja et kui tähtsad sellised mängud on? No ma arvan, et just nendele mängijad, noortematel mängijad on väga tähtsad sellepärast, et kui sa teed iga päeva 2 korda päevas trenni ja sa ei saa platsile, siis eks teeb meile natuke kurvaks küll, kui kogu aeg vaatad seal platsile mõte, et võiks ise mängida niimoodi. Aga just jah, need mängud ongi need õnneks võidame suurelt ja saame ise ka platsile minna. No täna oli tüüpilis efektiivne platsi peal, et kuidas ise enda esitusega rahule jäid? No mis seal ikka, et efektiivne, aga eks see rohkem tiimimäng on ja et kui mehed ikka söödavad, siis ei ole muud varianti lihtsalt. No kuidas tunned, kuidas areng on olnud, et kuna sind rohkem platsid nägema hakkab? Et seda ei oska öelda, et eks see ole näha, ma arvan, et eks see lähimata aastat jooksul peaks tulema. No loodame, aitäh! Riobet.